kaping wahu ong komwi. Samas Wet, mwaromwi me sarawi, sarawi. Koht emen me kapikada lahn sawasaht. Esek iang audepe koaros, pwilipwilahng aramas. Ngehi Sam, kaiahki tohn sapwellimomwi tohn nan. Esek uwen e patohwan pwurehng iang pasehn kaudok mwaromwi. Ketikihdo sapwellimomwi Ngehn Sarawi en pwihn pihs, audehki pihs pasehn weriong rong, mahsen en rahnwet, e audaudkihda nan Sam. Kalahngan en komwi, Soun Sikaht, kalahngan, esingek en mour, me komwi en dohng emenemen pihs mehn rahnwet. Kasarawihla pihs, pwihn pihs koaros nan Sam. Inourla, iang pihs koaros. Sansal pwehki lengileng kapai en sapwellimomwi. At Sounkohp Sises Krais. Amen. Soangen mahsen kan, ei kaping wahu ong Kauno Koht Sises, ong ih sapwellime keidi koaros, koaros me pil sohte sasi, me pil mehsa Kauno. Sasi, Luron Kalter, nahsang nan Pwilkapa, 58, 19. Kapinga Kauno, me kin ketikihong atail tungoal wisik sousou rahn koaros. Iei ih Koht me kin ketin komour kitail. Kitail doula nan aramas code, code number 5. komwi, komwi en kasarawihala komwi nan souwas, de isinga mehn pihs koaros, me en komwi, ni mahsen en wehi, kapai, me pein komwi sapwellimomwi pihs. Wia, sihmihs en kalimwen, kalahngan komwi, Koht, sin kahrehda kaping, komwi wehwehki sarawi, me pil Sasi, irail kasamalen rahno, nah sang nan Rom, irelaud 7, iretikitik 4 lel 6. Rom, irelaud 7, iretikitik 4 lel 6. Nah pelien pihpa, 280. 280. Ese pahn, sasi iren kasamalen rahno, nah sang nan Rom, irelaud 7, iretikitik 4 lel 6. Nah pwungasien, diar, sasi ehu pwungpene me mahsen. Riei ko, I pil duwen kumwail, kumwail me sangehn kosonned en Moseso, pwehki amwail wialahr kisehn paliwar en Krais, oh ansou wet kumwail pil wialahr sapwellimen ih me iasada sang mehla. Pwe ni ansou me kitail momour nin duwen ahnpen aramas, ineng suwed kan me kosonnedo kin kamwakidada loalatail kin doadoahk ni paliwaratail kan oh kahrehda mehla. A met kitail saledek sang kosonnedo, pwehki atail mehla sang selepatail. Kitail solahr papah Koht nin duwen mour mering en kosonned me ntingdier, ahpw ni mour kapw en Ngehn Sarawi. Sasi mwohni nah mour namba 128. Sima,